真漂亮，这蓝蓝的天空。哎，等一下，等一下，一定会有一个输了，然后哭了哦。赢的，赢的就不要丢了，赢的不要丢。成功了，成功了，当然啦。Enak, mau lagi?欣赏一下风景，给大家欣赏一下这个风景。轻轻的走，不要太用力。那我们来看一下下午的天气，非常的良好，一朵云都没有的，有一些些啊，只不过也太少了吧。没有泡泡的，不好玩的。只不过太阳就在旁边，我不敢给大家看。怕大家刺眼睛。哦，漂亮。然后这就是我们的隔壁邻居。嗯，真漂亮，这蓝蓝的天空。请大家自行观赏。好冷，不要太久。嗯，好。这就是我们的妈妈。Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di Tias Family di Taiwan Channel. Sore-sore teman-teman ya. Sekarang anak-anak lagi pada mainan. Alinya lagi tidur. Jadi yang ada itu cuma 3 aja ya. Aku sekarang lagi bikin cemilan untuk anak-anak. Biasa ya waktunya kalau sore anak-anak lagi ada di rumah atau lagi liburan, pasti bikin cemilan untuk mereka ya. Nah ini teman-teman, udah adonannya udah jadi, nanti mau dikukus. Ini kue kukus ya teman-teman. Anak-anak lagi tenggorokannya lagi sakit, lagi batuk semuanya. Jadi enggak bikin yang berminyak-berminyak teman-teman. Untuk anak-anak ya. Hari ini tanggal 1 2024. Selamat tahun baru ya teman-teman. Mudah-mudahan di tahun ini itu lebih baik daripada tahun sebelum tahun-tahun kemarin ya. Amin. Ya. Nah, tahun baru kali ini kita nggak kemana-mana kayak tahun baru kemarin. Kita di rumah saja. Semalam pun kita juga nggak pergi untuk melihat-lihat ini teman-teman. Kembang api enggak, karena kondisinya tidak memungkinkan ya. Alinnya masih kecil teman-teman, masih masih enggak nyaman lah kalau misalkan keluar ya malam-malam, apalagi sekarang musim dingin dan mereka juga lagi enggak enak badan semuanya. Jadi ya sudah, kita di rumah saja teman-teman. Isi ini sudah habis.
你们两个小声一点，妹妹在睡觉。 你们也不要去那个后面散步。你们也不要去后面散步。好啊。好，那不要按那个气球搭车，知道吗？好。老师，我先玩球。姐姐，你不要去散步了吗？ 要。 你要去哪？ Mumpung Alinnya lagi tidur, teman-teman kita. Ya, Mama. Mewah, woman ichi chi. Kita pergi jalan-jalan sore ya, teman-teman. Jalan-jalan sore mumpung Alinnya lagi tidur, biar si Alinnya bareng sama bapaknya aja. Nanti gampang kalau misalkan Alin udah bangun, nanti bapaknya mau ikutan apa enggak ya. Ini 这样就打到了会痛哦。我会吧。你老丢针了。我爸。我爸。哎，别去。哎，等一下，等一下，一定会有一个输了，然后哭了哦。 硬的就不要丢了，硬的不要丢。妈妈等一下跟爸爸讲哦，爸爸。不吵了。太无聊了。啊， ini udah mateng。成功了。成功了，当然啦。哎呀，没理。妈妈呀，妈妈。OK，OK。 你为什么没有Bismillah？要说啊，Bismillahirrahmanirrahim，赶快念一下。Bismillahirrahmanirrahim，Bismillahirrahmanirrahim，不是Hirrahim。Yaudah, kita mau makan dulu ya. Ayo. Mama. Enak. Mama. Okay. Wah. Sengaja. Kayak orang kelaparan ya Allah, padahal udah makan. Enak. Mau lagi?